Tangvalte Pasian in a bek un zi hoih mahmah hong pia hen. Kei bang tangval nai lo kai maw. Ka naute. Hi, hello, good morning. Tuni pen ya sanggamnu Esther maimai lo diam a de. Tua tawh thu tuamtuam hawm sawn nuam leuleu ngei. Tua ina nang deisa na na nai na? Na nai lo. Gilkial lua. Oi, kei tha nei nawn lo. Kei zong ka gilkial lua e. Den ciang mong taih le cin hoih in ci e. Tua le tuni a kong hop sawn nop uh pen hi le ya. Amah pen ka sangkahna vua maw. Ei mi pasal pen 40, 35 bang kiom in amah a guak numei khat hi teutau ai cia maw, tua amah i feeling khawng e, ei mi a kithuahpih ding om loh dan feeling cih khawng ai zong maw, tua amah i experience suak lo diam mate. Tua tawh pawlkhat ong gen in cia maw, hoihtak na ngai leu cin kisik lo dih hi cia, heu nang ngaih tawi tau. Kikhu cin. Te koih le ngah lel lo ding maw? Naisak ding maw? Ngah koikoi lel in cia. Naisak pian le cin aw kitel in cia. Kei experience. Na min le a masa na min khawng maw? Tua ciang ia kum bangzah kah ta cih khawng e, nong gen sam ke. Ante, khawlsak pan ding. Te gel a pau dan a nang pau ding e. Hite kat ziau ding maw? Haksa kei a hin tu. Kat thei maw? Kat thei maw ke. Edit ding e. Ei gel a kheu dan a gen ziau le cin. Tua le podcast pen a bang ci dia. Pot. Hi mah en teng tang ding. Et kul lot ke. Na ut ciang en ziau. Ka min panpan ni e mete. Ni le. Kei ka min bel Esther Cing Thian Mai Kim hin maw. Cikha pan ina, Cikha pan a pai, Cikha pa Luai tanu a neu pen hing ina. Hi teng ka pai zawh bel kum 3 bang hi ta maw, tu kum bel, tu kum tawh, tu kum pen ka final zia hi ina, Pasian in cidam tak ina, bang ci dia ya, boi ong la sak thei maw. Tua zong Topa tungah lungdam, haksatna tampi om kawmkal ah, Topa in gualzawhna hong pia hi ciangin ah lungdam cih ding hi. Ei mi khat kia i hihna bel haksa ka sakpi pen maw. Kum khatna ciang, kum khatna a bel udim om, udimte mi nih, mi thum ciang pha tuan bel thei nai lo ci mai ni. I haksat kum, i haksat ciang, a nih kum nihna khawng a zong bel khat ciang om lai. Mi nih pha maw. Tu kum taktak cianga pen bel, kei kia bek hi na. Ei mi, ei kia bek i hih lian a haksatna ka tuah cil lian pen. Nuia ti nasem a pai maw. Nasem a pai ina, tua pai a. Ka lawmte tawh ka om khop cianga khat pen. Mihing numei vive zong la hin, mihing lai cia khat veve cia i lungnem hun, i lungkham hun om e maw. Tua lian cianga i zim phun ding om lo ina. Amau zong la, amau i a minam, amau mi nih le thum mah i cia maw. Tua takah, bang ci ding hia? I gen, i zim phun na ding om lo limlim in, khatvei ka nasepna khat, ka nasepna va e maw. Pasian thupha tawh ka siamah nun pen ong it bilbel, ong it bilbel ina. Ka laibu khat uh ka ciaptehna laibu ong mang e. Ong man in tua pen kei ka lawmnu khat mah tawh a semkhawm sitset pen. A man a tua ka late lakah pen ei a Kawlgam a chinchin zong thu khat ko a lawmta sitset pen ong kah vet lo in tua ka lapa khat tawh hi na, tua ka lapan pen ama i a na tawikhiat hi na a laibu pen. Tua pen a man kei ong ngawh mikmek e, kei bel sayin kai hi na, a sayin kai bangzah bangzah ci a kai hi na. Ong ngawh mikmek e, a tua sayin zong amah tawh a kisai vet lo e, tua ka lapa. A tua cia ka siamah nunah ong dong, ong dot ciangah thu dan gen e. Ka gen pen ka lawm, a tua ka lapa nangawn in zong, bang ci dia, kei hi, kei tawikhiat hi, koi a ka koih hiam thei keng a cih gegu pen. Ka lawm nun pen kei, ka lawmten kei let ngiu ong thu lua e. Tua laitakin bel ka lungsim ah, aw, kei mi, kei minampih lian, ka sanggam laigui zom ahi kei zong, ka kampau kipatpih bek khat hileh, ei i gei ang pang ding kuamah om lo e maw, amau bel, amau minamte nih le thum tawh ai cianga amau bel kihuai pah e. Amah a khial hi napi in amau bel kihuai pah in kei pen ong huai lo tua, aw, kei kia bek i om lam e maw, tua bel feel lua ci mai ni. Kei i minampih khat bek om leh kei ong huai mah ding hi ven cih maw. En, tukum Final year bel numei khat kia, kei kia bek mah hi in maw. A nop loh ka sak pen pen bel, a dangte a bel lawm, i lawmte zong om in poi ken. A nop loh ka sak pen ah, Zomi Nam Ni ci deuh khawng. Tua khit ciang biakinn khawng i pai ding ciang mate. Tua ciang ah, ei kia bek hi in i lawm dangte in lah, amau zong biakinn amau a tek nei maw. Amau a tek nei in ah. Tua ah, ei kia bek i pai ding ciang i lawmte i zot kul, Miss pen a buaihuaina khat ah lah, kei kia bek ka hih lam thei napi in ah, na lawmte kha zawn in ci gige e. Tua tak ah hi in khat veivei. A hih theih nak le bang bel pai lo zaw, biakinn bang ka lawm ding khat khawng bang mi le zong maw, kitung pahpah thei in teh. Ei kia bek ahih ciang buai auh teng ahih theih nak le bang bel biakinn kipai lo zaw, tua zong bel i lawm ding a kisap na maw, a nop lohna. Le ei kia bek hi lo mahmah i ciang a, pawi i bawl ciang a, hi i sang in a mate. Pawi i bawl ciang a, ei kia bek hi lo zezen in a, en thei kei leng a kithei lo hi mai. Bang thu bang la cih maw. Meh huan bang khawng ding le zong ei mah in i bawl kei le lah, kuamah i gei ah ngom ding om lo, i dam kei nak le maw, numei lamsang tawh kisai ah ci mai ni. A hiang bel, no hi tak a om tangvalte maw, tangvalte, ka naute. Ei mah te naute hong ci phot ding, kei bang tangval nai lo kai maw. Ka naute pen bel thupi vive, Lai Siangtho sang kah vive, Pasian thei vive na hih mah bang vua maw. Ka kitangsapna, ka haksatna khempeuh ah ka a nge lo ding a, hong bawl thei, hong koih in a, tua tak ah lungdam mahmah ing ei. Tangvalte, Pasian in a bek un, zi hoih mahmah hong pia hen a. Tua teng hen teh. Kipha e no. Tua dan hi in, tua pen a huampi hong genna hi in maw. Amah, ya, U Esther pen ko nop tuampi mahmah e, gil khawng a kial ciang, meh khawng limsa pian kei le hong tai phei pahpah e maw. Tua in, bang cia tu kum bang, amah kum thum nang man tai phot demdam ai ciang a, kum kik khawng a hong pai kik kei le bel kihong mahmah ding cih khat bel ko na thanem khol peuhmah ung ei. Lungdam peuhmah ei leh, hih bang a, bang ci dia, a tom kimcing tak a maw, nong hop sawn ziau thei. Lungdam mahmah ung ei, Topan thupha pia hen la, hong ompih hen aw koi. Kilen din ni ei, lungdam kohna.